We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Regional TV, Balitang Bicolandia. Diyos marhay na hapon mga kapuso, unina at Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula sin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa ning katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pigkikilingan, mayong nin pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Jesse Cruzat. Fivox dahil nahihilingan in posibilidad na magkaigwanin magmatic eruption ang bulkang Bulusan sa tahaw kanaktibidad kaini na itatalang volcanic quakes nagbaba. Iniasinibapang update sa sitwasyon sa lugar aramunta sa pagtutok live ni Veblen Reynes. Veb? Jesse, kung nahihiling ta sa likod kong unyan, ano nagpapadago sa abnormalidad kang bulkang Bulusan. Alagad, basado sa huring datos kan FIVOX, nagbaba ang numero kan volcanic earthquakes. Kasabay kay ni Jesse an marhay na bareta, hulita, makalihis ang onseng aldawnin suspensyon sa aga nakatalaan ng magbalik klase ang mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan digdi sa Huban, Sorsogon. Apwera sa nasa pirang klase na daipatapos ang clearing operations. Sa ibong kan abnormalidad kan bulkang Bulusan, da ipanahihiling kan FIVOX ang posibilidad na magkaigwanin magmatic eruption o ang pagtuga na may kasabay na lava. Mayo pasubuot nin ebidensya na may natitipon o nagsasakat na magma sa laog kan bulkan. Sa presente, nanutaran pa man giraray ang padagos na pagsangaw nin plumes hali sa namamagang bulkan. Alagad basado sa ipinaluwas na datos kan FIVOX, na irehistro sa naan 10 volcanic quakes, mas hababa sa naitalang numero kasuudma. Paunti-unti or konti na lang talaga yung volcanic activity na na-record. Pero hindi ibig sabihin na tayo ay magiging kampante dyan. Handa pa rin yung ating opisina hanggat nasa alert level 1 ang vulkan. At katakod kaini, sa aga, aldawnin Webes, nakatalaan ng magbalikan face-to-face classes kan mga pampublikong eskwelahan na apektado kan ashfall sa Huban, Sorsogon. Sa sarong residensya sa Purok 4, Barangay Bacolod, mismo ang inang si Ronaline ang paramientras nagtutukdo sa 6 anyos na aki na si Anna Claire na naglalaom ng magbalik sa classroom. Alagad mahahaloy pa ang siste kan mag-ina, huli ta saroon elementarya ni Anna Claire sa mga eskwelahan na di pa pwedeng magbalik klase. Ngayong buwan na lang kasi yung may pasok, kaya kailangan talaga na may pasok talaga yung mga estudyante. Kasi mahirap din na ganito na matatapos yung klase, wala lamang, walang maano ng mga estudyante. Sa paglibot kan MDRRMO sa mga apektadong barangay kasubagong aga, igwapanin mga eskwelahan na di pa pwedeng magbukas liwat, huli ta presente pa ang mga abodigdi. Ini ang Bacolod Elementary School, Olimpio A. Guarin Junior National High School, Puting Sapa Elementary School, Asin Katanusan Elementary School. Humingi tayo ng tulong sa DSWD at sa MSWDO na mag-conduct ng food for work para malinisan yung paaralan doon, yung mga nabanggit kong paaralan. And galing na din tayo sa mga barangay captain para humingi din ng tulong para sa bayanihan sa mga nasabi kong paaralan.
Jesse, sagkod gunyang bulan na sa nakuta na klase sa mga pampublikong eskwelahan digdi, kaya laom kan mga paratukdo na makahabol pa sa lessons an mga aki. Si mga eskwelahan na di pa makakasabay sa aga, nakatala ang magbukas sa Lunes kung tapos na ang sa indang clearing operations. Balik sa imo, Jesse. Veb, nasambit mo nga ni na igwan ng mga eskwelahan na liwat na magbubukas nin klase. Paano umaasigurar kan lokal na gobyerno kan huban na salbado na liwat ito yung mga estudyante na mabaralik sa sainda mga eskwelahan? Sigun sa MDRRMO, Jesse, ano magpapadagosan sa indang monitoring, especially digdi sa mga eskwelahan tanganing engkaso, daiman sa hinahagad na magkaiguanin pagtuga na naman ining si Bulkang Bulusan, mababantayan ning daan mga aki. Kasabay kay ni nakatalaan daan na magpaluwas ng executive order an LGU kung sain kunan aki daa kung ansarong aki iguanin hika, okay lang o putugutan kan mga eskwelahan na daina ini muna maglaog hulita delikado ining abo para sa mga aki. Kan hinapot ko, Jesse, kung nakaipuhan ba nin pruweba from the guardians or the parents na igwang aki, ay igwang hikaan aki, dahil nasubuti ni kaipuhan, sin kaipuhan sanda, sana na makiulay sinda sa mga faculty members, Jesse. Veb, sa indong pag-igot subago, ngunya na aldaw dyan sa huban, kumusta ang sitwasyon kan mga eskwelahan? Igwa pa bang trace kan ashfall na dahil pa nalilinigan o dahil pa tapos sa clearing operation? Yes, Jesse, unfortunately, igwa pa ni na nagkapirang eskwelahan nga ni na da ipatapos sa clearing operations. Kasubago, nagbisita kami duman sa Bacolod Elementary School and hiling-hiling pa itong mga traces. Kumbaga, ninabo, hiling si epekto kang abo duman sa mga vegetation ninda aramtaman na sa mga pampublikong eskwelahan, igwa nin mga gulay. Ano, as in, naabutan mi pa nga ni duman na igwa pang mga nagkapirang tao na nag-ririlinig. Alagad, sigun sa MDRRMO, madoble eswerso sinda, daida akaya na maglinig within 1 to 2 days. Kaya nga ni ining ibang eskwelahan sa Lunes na piglalaoman na magbukas. Nakaulay na kan MDRRMO itong mga kapitan. As in, ang sa indang ulayan, magtatabang-tabang na sinda, magkakaigwanin bayanihan. And at the same time, ining DSWD nga ni nakatalaan na magsagibonin food for work tanganin itong mga personahe o itong mga persona na matabang na maglinig sa mga eskwelahan igwaman na makukuang asistensya karibay kan sa indang pagtabang, Jesse. Alright, ingat ka mo dyan. Asin Jos Mabalos Veb. Nilinaw ngunyan kan Fivox na mayo nin dapat na ikahandalan publiko sa Banaag o Crater Glow asin ang padikit-dikit na pagbuganin puting aso kan Bulkang Mayon. Sigun kay resident volcanologist Dr. Paul Alanis, apwera sa nagkapirang maluluyang paglinog kan bulkan, mayo naman sindang nairehistrong abnormalidad sa nakalihis na mga aldaw. Sigun kay Alanis, resulta ang banaag asin puting aso sa crater kan bulkan sa presensya kan magma na tada pa o tada pa subuot kan pag-alboroto kay ni kan taong 2018. Apwera kay ni may subuot ning koneksyon ang siring na aktibidad sa sitwasyon ngunyan kan Bulkang Bulusan. Sa presente, nasa Alert Level 0 man giraray ang Bulkang Mayon, alagad nagpatanid man ang FIVOC sa publiko na dahil na muna maglaog sa 6-kilometer permanent danger zone. Yung ating crater glow, nandun pa rin po, bagamat ano lang po siya, hindi naman po siya nakikita with the naked eye, kailangan ng camera, para special na camera para. Makalihis ang sunod-sunod na nairirehistrong abnormalidad kan Bulkang Bulusan, nakaandam ngunyan ang lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga na magpadaranin tabang o asistensya sa mga residenteng labing na apektaran sa probinsya ni Sorsogon. Sigun kay Alin Riondanga, pamayo kan Sepio Naga, siring kan ginigibo kan ibang siyudad asin munisipalidad tuyong may kalamidad. Preparado ang LGU Naga na mag-extindir nin tabang sa mga banwaan na naapektaran kan ashfall sa nasambitan ng probinsya. Alagad paglilinaw ni Riondanga, marerealisar sa naini kung madeklarar nin state of calamity ang apektadong banwaan. Katakod kay ni pigihiling pangunyan kan LGU Huban kung sufisyente pa sa indang pondo nganing masustinir kan banwaan ang pagtaunin ayuda sa indang mga apektadong residente. Saro kaya subutin ni sa mga parameter nganing ideklarar sa irarom kan state of calamity ang sarong banwaan. Kung marurumduman ang kaigwanan in the campment kasudma ang mga residenteng enot ng nag-ibakwar sa tulong evacuation center sa banwaan kasunod kan pagkalma kan Bulkang Bulusan. Actually, pag-discuss na ini na plano kang syudad na magtaoning tabang. However, we have to wait for a declaration of state of calamity.
Ini po kaya si limitasyon kan mga LGUs na magtaoning tabang sa iba? We have to wait for a declaration. Sagot po mayo po ito, dahil po kita pwedeng mag-entra, no? Inaugurasyon kan mga nailihir na lokal na opisyales sa siyudad ni Naga, gigibuhon sa Plaza Quezon sa Hunyo 18, kasabay kan selebrasyon ni ika 74th Charter Anniversary kan siyudad. Uyan report. Sibut na sa pagpipreparar kan entablado sa Plaza Quezon ang mga karpintero na ini. Ang nasambit na lugar kaya ang napili kan LGU Naga para sa gigibuhon na inaugurasyon kan mga nailihir na opisyalis kan siyudad sa maabot na aldaw nin Sabado, Hunyo 18. Ini po sa kasuguan, kasutuya pong mga opisyalis lokal na ibalik ang kumbaga si kinatudan na lugar kung sa inagsusumpa ang mga lokal na opisyal. Urug pa subot na magigin makahulugan ang gigibuhong aktibidad. Ninhuli ta kasabay kan mismong aldaw kan programa, ang celebration man kan 74 Charter Anniversary kan siyudad. Kabali sa aaguraran na opisyal ang Vice Mayor asin Mayor-elect. Kabali na ang 10 City Councilors-elect na mabilog sa 14 sangguniang panglungsod kan siyudad. Kasabay noong o-taking yung Charter Day, parang ang tema ay rebirth. And of course, yung renewal ng ating commitment sa mga tao na higit pa at mas mapagbuti yung paglilingkod. Antes ng gigibuhong inaugurasyon sa hapon, sarong misa muna ni siselebrar sa Immaculate Conception Parish sa Sabado nin aga na atindiran kan mga masumpang opisyal. Paramian trasman ay isasara muna ang nagkapirang tinampo sa kasentruan kan siyudad durante kan programa, asin istrikto man ay papautuban health protocols para sa mga maatindir na publiko. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Strawberry moon inabangan kan mga Bicolano kasubanggi. Alagad tanu daw taday ni nahiling sa nagkapirang parte kan Kabicolan. Aramon ta sa report ni Jessica Kalinog. Kadakol ang napasana all sa mga litratong inikan strawberry full moon na kuha kan photographer na si Jasper Adrian Sidlakan kan Virac Katanduanes. Istorya ni Jasper, sarong oras antes ang scheduled time kan pagluwas kay ni, narisanan niya ang ibang kulay kan bulan, kaya tulos niya man ini na pigretratuhan. Garon na swertehan niya man sa nangani ini, takanliwat niyang pagluwas, mayo na ang strawberry moon. Sa una ma'am, natatakpan kayo siya, kaya medyo dilaw pa, tapos maya maya, okay naman siya, naging gano'n na lang siya na inayos ko na lang sa cellphone ko, inayos ko yun, medyo gano'n talaga yung kulay niya. Mamundo man ang photographer na si Jomar Pascua kan San Jose Camarinesur. Kulay yellow na kayang bulan ang sa iyang naabutan. Naguran man kaya sa usual spot na pigpupwestuhan niya tuyong may lunar events o astronomical phenomenon. Saro ko ta sa dream niya ang makakuan yung litrato kan kakaibang bulan, urug na kan strawberry moon. Aki pa sana kaya siya hilig niya na ini. Pag may event, may mga event sa moon, naguran talaga siya dibdi. Pero at some point, hopeful ako ta. Si last time din, medyo cloudy siya, natatakpan na si Moon lang nag-eclipse. So nag-wait ako doon sa spot. And arat siya, nag-clear si sky. So sabi ko, baka argeto ulit mangyari. Paliwanag man ni Alfred Consulta kan Pag-asa Camarinesur. Panahon ngunyan in isolated rain showers. Kaya di talaga ininahiling sa ibang mga lugar. Kung saan ang ulap, duman lang siya mauran. Dahil man na scattered yung ulap na nakatakop sa buong Bicol region. Kaya sa ibang province, nahiling ito. Pero hindi sa Camarinesur dahil natakpan kita, ito nahiling. Iniman ang panahon kung sa pinakaharanian bulan sa planet Earth, kaya da kulang bulan ang nahihiling ta. Inapod man na strawberry moon ang nasambit na lunar event, huli ta iniman subuot ang panahon na pagtalubo kan mga prutas na strawberry sa North America. Ang dahilan na naging dua ang pangaral niya, full super moon and strawberry moon. Ang basis lang duma sa bandang North America dahil duma na nag-start na yung pamumura kan mga strawberry. Iniman subuot ang indikasyon kan pagpuon na kan pagkakaigwanin longest day as in shortest night. Sa Hunyo 21 ang peak kaini, kaya antisipara na subuot ang 13 oras na daytime as in 11 oras naman na night time. As in pag-abot kan bulan in Setyembre, saka na mabalik sa equinox o pagpantay na sa 12 oras. Kan aldaw as in banggi. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia.
Dini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Arestado ang sarong lalaki makalis man hold up nin menor de edad sa Barangay Tugos, Paracale, Camarines Norte. Sigon sa report, nagdulok sa mga pulis ang 17 anyos na daragita na residente kan Purok 5, Barangay Tawig, kan Parehong Banwaan, makalis ma-hold up subot kan sarong lalaki. Naglalakaw subutan biktima kay bananan sa iyang amiga gikan sa sarong beach o beach resort kan magdulok ang sarong lalaki asin nanutok nin badil asin kinua ang sa iyang cellphone na nagkakantidad nin 15,000 pesos asin relo. Tulos man na nagresponde ang mga otoridad asin arestar ang 22 anyos na suspetsyado. Sa ngunya, nasa kustudiya na kan Paracali MPS ang suspect para sa maniligong disposisyon mantang na-recover man ang gamit na nilalay kaini. Yung pumahuli po natin yung suspect, eh, sa pag-interrogate po natin dito sa police station, siguro, pagkatanong-tanong natin, pag-iimbestiga, pag-interrogate, umamin naman siya sa nagawa niyang krimen. Nagsapo nin lugad sa lawas ang sarong 11 anyos na aking babae makalis mabudalan nin motorsiklo sa Barangay Sabang, Nagas City. Susog sa inisyal na investigasyon kan kapulisan. Nagbakal subot nin lapi sa sarong tindahan ang biktima asin nagbabalyo na ini sa tinampo papuli isa sa indang harong kan mangyari ang insidente. Tulos man ay dinalagan sa ospital ang biktima para sa maninigong asistensya medikal. Nagkaareglo na masubot ang driver kan motorsiklo asin magurang kan nabudala na aki sa kondisyon na sisimbagon ka ini ang gabos na gastuson sa pagpapabulong. Nangapudan man ang mga otoridad sa mga motorista na magpaluhay nin dalagan kan sa indang mga lunadan urug na kun maagi sa lugar na dakol ang tao. Ang paalala sa po sa mga nagagamit ng mga bihikulo and nagagamit ng mga motorcycle, nasundan pa po ang ordinansa ni Diyos sa Laugan Naga, lalong-lalong na po dito sa mga eskinita na ito po lang na limit, yung maximum limit na speed ang dapat ako ibuhon. MDRRMO Bula dahil nagayo na handal sa humakan pagbaha sa pinangpartekan Banwaan ngunya na panahon ng tig-uran asin tuyong may bagyo. Pagbugtak nin riprap sa pinangpartekan Pawili River, padagos naman napigsa sa Gibo. Aramon tayan sa Pagtutok Live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jesse, magin ang mga bulaenyo mismo. Dawa pa paano, nabawasan naman daan sa indang paghandal ngunya na panahon na ninting uran, huli sa lakdang na pigigibong inika na lokal na gobyerno urog na itong mga naka-star sa flood-prone areas. 12 sa 33 na mga barangay sa Banwaan in Bula, Camarines Sur ang pigkukonsiderar na flood-prone areas. Sigun ki Isagani Rania, pamayokan MDRRMO Bula, saro sa mga mayor na nagkakausa kaini ang pag-overflow kan sa indang Pawili River. Yan nga ni sinasabing hatsing lang ni Amang Diyos na ano natulos kita, nababaha na dahil ang pag-overflow tulos kan salog talagang naigdipatiyan sa samuyang poblasyon. Kaya ka nakaaging taon, pigpuunan na ang pagbugtak nin riprap sa mga apektadong barangay. Asin ngunya na taon, ongoing naman ang pagkonstruhir kaini sa Purokan San Roque poblasyon pasiring sa Barangay Bagumbayan. An overflow kan salog dahil tulos na ano dahil nag-alangkaw siya ni sarong metro sa Pangpang. Kaya dakulang bagay iyan riprapping or revetment na iyan kan sa muyang salog. Yao na gayo sa gilid kan salog naka-star ang pamilya kan 71 anyos sa sinanay Felisa Montañez kan Barangay Fabrica. Tuyong nagsusupay ang tubig digdi, ang sa indang harong ang saro sa mga enot na nadadanyaran kan pagbaha. Mayo man subuot sindang ibang malilipatan. Tanagrarentaman sa nasindanin harong digdi, poon pa kan taong 1993. Nagpapasalamat ako ta uban ng panahon kami sa hadipirmi kaming nalilipwasan. Sige na rakit-rakit na mo sa barangay, sa ning evacuation, tapirming ararum. Poon sa Zone 5 hasta Zone 7 kan Barangay Fabrica na apektado kan overflowing, sigun ki Kapitan Ato Baskunya. May pagkakataon man subuot na minaabot sa lampastao ang baha, kaya pirming kaipuhan na paebakwaron ang mga residente na kaistar harani sa salog. Sa 3 kilometrong parte kan barangay na kaipuhan laganin riprap. Nasa 259 meters pasanaan nakabali sa konstruksyon, ngunya na taon. Ang pasalamat ako sa gobyerno since ikosindang pinapaondra sa mga nangangaipong mga barangay sa pag-abot sa arog kayan kasi dakulang tabang iyan sa muya.
After kan construction kan riprap duman Jesse sa barangay fabrika, observaran da ini as in check kan barangay kun epektibo an riprap as in day na magkakaigwapan in overflowing to yung may makusog na, na uran. Ini man kaya an magiging basehan kan barangay kun kaipuhan pa na paibakwaron an mga residente kun igwanin kalamidad. Jesse? Nabanggit mo na 250 meters pa sana ang nakukonstruhir na riprap sa barangay fabrika. Paano itong porsyon na day panaabot kan proyekto pag nag-uran? Jesse, ngunyan kaya, iyo lang itong nasa 200 meters and duman sa barangay fabrika and naabot kay itong budget. Kasi aramtaman, baga na igwalang ning budget allocation sa kada lugar. Mm-hmm. As in, iyo lang inyang nataokan gobyerno nasyonal duman sa barangay. Alagad, padagos man giraray na naglalaom ang MDRRMO mismo, ang LGU, as in ang barangay, na matatauan pa sindanin dagdag na budget allocation. As in sabi nga ni kay itong kapitan, masurat da as in da mismo sa national government o sa LGU mismo, tanganing mapondohan pa itong natatada na kaipuhan in riprap. Nabanggit mo na masurat pa ang barangay officials, kinasambitan ng barangay. Di ba pwedeng ang LGU na mismo ang magsagibo ni lakdang, aning may padagos, ang nasambitan ng proyekto? Actually, pwede man, Jesse, na LGU mismo. Pero ito kayang nakaulay tang kapitan kan barangay fabrika. Gusto daanin da na sinda mismo may ginigibo man tanganing maaksyonan ang mga kakulangan o kaipuhan kan sa indang barangay. Jess? Nasambit mo man, Jess, na 12 barangay ang apektado tuyong nagkakaigwanin makusog na pag-uran dyan sa banwaan in Bula. Fabrika sana napupunan. Paano si nalalabing 11 barangay? Sigun sa MDRRMO Bula, Jesse, sa 12 flood-prone areas na nabanggit ta, pito sana sa mga ini ang kaipuhan nin riprap dahil iyo sa naman ini itong pigaagihan directly kan Pawili River, kan tubig kan Pawili River. As in itong lima de iman direktang pigaagihan. Sa pitong lugar, itong barangay Kausip, Bagumbayan, Kasugad, San Ramon, Panoypoyan, de pa ito napupuunan na pag nalaaganin riprap. As in yun yung sitig tiga-asikasongon yan kan lokal na gobyerno na iyon naman ang sunod na mapondohan. Habang itong parte naman kan Barangay San Roque, Poblacion, Ombao, Polpog, may riprap naman ini. Alagad kulang pa as in may mga parte pa na kaipuhan panuan. Jess? Alright, Joss Mabalos, Jessica. Sarong Super Health Center ipapatugdog sa Sarong Barangay sa siyudad ni Naga. Kasunod kan 10 milyones pesos na donasyon kan Department of Health sa siyudad. Uyan report. Dai malilingawan ni Pati May ang bangungot na sa iyang pigagihan kan taong 2011. Ini makalihis na harus mag-agaw buhayan sa iyang sarong taon na aki, huli sa 15. Maray na sa nasubuot tatulos ining naidalagan sa ospital. Katakod ka ini. Dahil nakaipuhan pa kanibang magurang siring ni Pati May na idalagan sa harayong ospital at may helang na aki, huli sa itutugdok na Super Health Center sa Saindang Barangay sa Concepcion, Pequeña, Naga City. Anasambitan ng health center kaya ang pupu na nang ipatugdok ang lokal na gobyerno kan syudad ngunya na taon, makalis na makarisibin ng 10 million pesos na donasyon hale sa Department of Health. Ang para sa akin, yung advantage na nito, sir, kasi hindi na sila pupunta dun pa at malapit na dito. Kung nandyan lang yung bahay, pwede nang lakarin, hindi na magka-commute na papunta ng BMC, kung Naga City Hospital, at least dito lang. Itutugdok sa Dagakan syudad na nasambitan ng Super Health Center, kataid mismo kan Concepcion National High School. Yung mga services na ibibigay, ipoprovide nito sa tao ay yung OPD, Outpatient Department. So ibig sabihin magkakaroon dyan ng doktor, ng nurse, ng midwives, and of course other admin personnel. Pira sa mga iuoprisir kaining pasilidad asin serbisyo, an x-ray, ultrasound, asin dental service, kabali na an pharmacy. Very proud po kami na magkakaroon kami dito sa Concepcion Pequeña ng Super Health Center kasi kami talaga ang pinakamalaking population sa buong sa 27 barangay kang Naga City. Kaya kailangan na kailangan mi talaga yan dito. Piglalaoman man na magiging operational ang nasambitan ng health facility sa masunod na taon. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Sa ibong kanaktibidad kan Bulkang Bulusan sa Sorsogon, matrayumpong pigundusir kan Department of Labor and Employment Bicol ang Dakalayaan Day Job and Business Fair sa Sorsogon City sa nasambitan ng probinsya.
Pigaprobitsyaran kan mga aplikante ang nasa 5,000 na job vacancies sa local as in government sector as in abroad, mantang 500 man na naitalang online vacancies. Sa haros 2,000 na mga aplikante, 142 ang kwalipikado sanggatos ang hired on the spot mantang 4 man ang nakapasar para sa trabaho abroad. Apwera sa job fair, pigbidaman kan mga MSME ang kanya-kanyang mga produkto asin kabuhayan sa aktibidad kunsay nagbenta ang mga entrepreneur ni nasa 60,000 pesos. Makapagbigay kami ng immediate assistance sa mga naghahanap ng trabaho, bringing into one place yung meeting of job seekers and employers. Instead na magbabaybay, magka-company to company visit ng isang aplikante, isang venue na lang. And doon, pwede nang makagawa ng decision kung kompleto yung mga documents naman na dala nila. Atletang tubong labo Camarines Norte nakaguno ning duwang medalya sa 2022 National Invitational Sports Competition na ginibo sa Iloilo. Uyan report ni Don Jimenez. Si Isay an Mahuna na sarong simple, masusubgon alagad mahigus mag-adal na estudyante kan tulay na Lupa National High School sa Labo Camarines Norte an madaranin onra bako sa nasa sa iyang eskwelahan alagad sa bilog na probinsya. Siya an 15 anyos na grade 9 student na si Janice Hernandez Nemi. An atletang ini dati nang nagpuli nin tulong gold asin sarong silver medal kantong 2018 sa palarong pambansa sa pagsaba kaini sa pagdalagan mantang nakabitis. Ngunya na taon liwat na nakasungkit si Janice nimbulawang medalya para sa 400 meter long hurdle asin sarong silver medal para sa 400 meter sprint sa 2022 National Invitational Sports Competition na ginibo sa Iloilo City. Katakod ka ini labian kaugmahan kan sports coordinator ni Janice sa saindang naging triumpo. Kung medyo naging hamon po tali kasi yung pandemic talaga. Naadlangan yung training pero nabibigyan pa rin naman po siya ng mga training design na kung saan sinusunod naman po niya. Labi man ang pasasalamat ni Janice sa mga nagsusuporta sa saiya. Alaga ng pagiging pusog subot kan sa iyang lawas, igwamanin limitasyon, kun kaya mas marahay na magpursigi man giraray siya sa pag-aadal sa ibong kan sa iyang talento. Sa lahat ng sumusuporta sa inyo kasi yun nga, sinabi ko kanina na nakakalakas loob. Tinatalakan kayong loob ko para mas marami pa akong maabot. Wala kaming pagsibla ng kagalakan sa pagkakapanalo niya sa labang ito. Sunod na babalehan ni Janice ang National Invitational Sports Competition para sa gigibuho na ASEAN School Games sa Dumaguete sa maabot na Nobyembre. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Mga lokal na produktong pigproducir kan mga paraoma sa Naga City tampok sa isinagibong Agri-Fair kan City Agriculture Office. Uyan report ni Jessica Calino. Katakod kan ika-74ong selebrasyon kan charter anniversary kan syudad ni Naga, pigurgulyuman kan mga syudadanong paraoma an man iba-iba nindang produkto. Sa kalabaan kan Kinastilyohan Street sa kasentrohan kan syudad, nakapwesto an 11 farmer organizations. Microgreens o an mga pananom na pwedeng atamanon sa laog kan harong, asin pwede nang makonsumo sa laog kan 4 hasta 7 aldaw, an mauot digding ipabisto kan agricultural engineer na si Abigail Hastio. Arog kan wheatgrass asin sprouted munggo, na pigigibo manindang smoothie. So indoor plant siya, di niya actually kaipuhan na iluwas. And ang kaipuhan niya lang po, water lang. Kasi di ko po siya tinglalagan ng any fertilizer. Istoryama ni Lolita Martinez, Kanaga City Organic Farmers Association, magayon na oportunidad ini tanganing mabistuan sa indang mga produkto. Nag-start na rin pong mag-process yung group namin para po yung mga hindi nagagamit na mga katulad ng pipino, kung may mga reject-reject, pwede na po yun gamitin ha, pang chips. Sigun kay Alvin Alvaro, Kanaga City Agriculture Office, mayor na pigtutulod kan aktibidad na maipabisto ang mga produktong lokal, asin mabisita man ang mga lugar, kunsain ang mga inipig papatalubo, asin pigpuproducir. Kasi igukit ng inaapod ng mga farm na pigidevelop ngunyan, na nagpuproduce hinda, at the same time kasi bako lang si produce mahiling nindo.
si itong mga technology, mga technique na ginigibon ninda. Saro pang bentahe kainian mas baratong presyo kumpara sa mga pigkukuapa hali sa ibang mga lugar. Urog na ngunyan na talagang mahal na ang Barakalon. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Makonswelong pakulo kan 40 anyos na clown sa siyudad nin Iriga, nagtataong kaugmahan sa netizens. Uyan istorya ni Jessica Kalinog. Only the best para sa saindang one and only son, an maawot kan mag-agom na sindagido asin Irma Bagasina, kan Santo Niño, Iriga City. Kaya para maging extra special ang first birthday kan sa indang baby Maki, nagkuasinda nin clown para sa gigibuhon na party. Naging clown din siya dan. Tapos pumunta dun sa bahay, nireto sa akin na bayaw na yun na lang kuhanin natin ng kuhan. Eh yun na, nagkasundo na kami na isa na lang. Si Bobo! Instant darling of the crowd man ang nakuhanin ng clown. Ito! Bangus! Bangus! Bangkuli! Bangkuli! Bakal na kamo! Bakal anak ko! Sana all! Sana all! Pero ang talagang nagpangirit sa gabos, ang paukod niyang prutas na nagpupuon sa letrang L. Lansones! Lamartis! Alangka! Lakatan! Latondan! Ibang matag, lemon, limonsito, e ikaw? Limonada. Limonada. Magin online bentang bentaman ang pakonswelo kan clown. Uminabot na nga niyan sa iyang video nin 1,500 reactions, 1,300 shares, as in igwa naman nin labi 100,000 views. Meet Kuya Pekikoy o si Dennis Marzan sa totoong buhay. Ankwela, makulit, as in full of magic na clown sa nag-viral na video. Tundan, lakatan, tapos sa salita natin, lapang batag. Ano? Siyempre, maisip na ba? Ano ito may lapang batag? Tapos yung susunod, eh wala na rin akong maisip kasi wala naman. Ang kasabi ko, labot ko sa imo, labot ko, arugan kaya. Yun ang nangyari, maraming natawa. Pagbulog talaga ang trabaho ni Dennis. Taong 2000 kan magkulang nin miyembro ang mga barkada niyang clown, asin siya an para mientras na pigparibay digdi. Natural na kwela asin maugma si Dennis, kaya di man siya nasakitan sa pagpapangirit nin mga aki. Alagad may mga pagkakataon man subuot na napupurbaran ang sa iyang kusog, arog kan saktong binawian nin buhay ang sa iyang ina, antes ang nakatalaan niyang performance. Yun ang pinakamabigat. Pero, go lang. Nagpapasaya ako tapos yung nanay ko naka, diba? So, pinili ko pa rin na matapos yung ano. Sa ibong kaininong kang naisipan ni Dennis na magpunto sa pagiging clown, digdi man kaya siya nagkukuanin pang gastos kan sa indang pamilya as in pagpaklase sa saindang mga aki. Libre naman kayo ah! Libre! Bonus pa na gusto niya man talaga ang sa iyang pigigibo. Kaya dawa sa inpaman lupalop darahon kan panahon as in pagkakataon, padagos na mahatod din ugma si Kuya Clown Pekikoy sa mga nene asin nonoy. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Pigkansilar kan lokal na gobyerno ang aktibidades katakod kan kafestahan sa Banuan Inhuban, Sorsogon sa Hunyo 19 hasta 20 ngunya na taon. Duwang taon na dahil nagselebrar ang Banuan huli sa pandemya. Alagad ngunyan, huli naman sa pagduga kan Bulkang Bulusan na nasa Alert Level 1. Katuyuan kan kanselasyon na syertohon at pagiging salbado kan publiko asin pakusugon ang pagandam kan LGU en kasong magtugaliwat ang bulkan. Sa ibong kaini magpapadagos ang pagsagibo nin banal na misa katakod kan kapistahan kan patron kan huba na si St. Anthony of Padua. Iguaman nin mga nagbugtak nin tindahan sa pirang minor na tinampo kan Banuaan como parte kan pagselebrar sa papaabuto na kafiestahan. Wala tayong activities yung mangyayari yung mga kanya-kanyang bahay kung gusto nila mag-celebrate. So yun, papayagan po natin yan. Nanonotaran ang padagos na pagbaba kan na itatalang kaso kan COVID-19 sa interong nasyon.
Katakot kay ini, base sa pinakahuring datos kan DOH Bicol, anom ang naitalang bagong kaso sa Kabicolan. Parehong tulong kaso ang nairehistro sa mga probinsya rin Catanduanes, Asin, Sorsogon. Uyan report. Sa bilog na kinaba, nagpakol ng unyan sa kabilugang 536,640,747 ang kaso kan COVID-19. Sa Pilipinas man, basado sa datos kan Department of Health, nakapagrehistro na ang nasyon ng kabilugang 3,693,865 COVID-19 cases. Nasa 3,630,274 ang nakarecover na, mantang 60,461 man ang mga binawian in buhay. Sa Region 4A, nagpakol na sa 656,801 ang kabilugang kaso, 650,108 ang naka-recover na, mantang 6,259 man ang mga nagadan. Para sa Region 4B, igwanan ng kabilugang 44,277 cases, 43,028 ang recoveries, as in 1,222 ang mga nagadan. Mientras tanto sa Bicol Region man, 59,143 na ang kabilugang kaso, 56,207 ang recoveries, mantang 2,594 man ang mga binawian in buhay. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Pagtabang sa pag-recover kan turismo sa rehiyon, obheto kan First Bicol Expo kan Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry. Uyan report ni Jessica Calino. Sa ibong kan paghaluwag na kan travel restrictions as in COVID-19 protocol sa Pilipinas, mati man giraray kan mga nasa sektor kan turismo, an agyat na darakan pandemya sa saindang mga negosyo. Kaya an Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry, pigmawot na magkondusir nin First Bicol Tourism Expo sa probinsya poon sa Hunyo 16 hasta Hunyo 17. Nakita po namin na sa lahat ng naging affected ng nung pandemic was the tourism industry. So it is our way of helping them na makarecover po sa sa pandemic. Pigimbitaran ninda sa expo ang mga beach resort as in hotel owners, airlines, as in iba pang nasa tourism industry hali sa enterong Bicol region na mag-opresir kan sa indang mga produkto as in serbisyo sa duwang aldaw na aktibidad. 82 na booths ang pigpe-preparar kan organisasyon sa Capitol Convention Center sa Kadlan, Pili, Camarines Sur. Apwera sa primerong beses na pagkundusir kan Tourism Expo. Kakaiba man subuot ini, taigwaman in live stream kan aktwal na aktibidad, as in live selling kan mga lokal na produkto. May mga discount man na itatao. We're looking forward na lalo nating ma-promote what is in Bicol region para naman po makabawi na lahat yung mga business people na tulad ko po na affect din talaga ako ng pandemics. Hopefully, start na tayo ulit ng magandang business. Makalihis ang duwang aldaw na exhibit. Magkakaigwaman subuot ng tour sa Sarong Farm, asin pirang tourist destination sa Banwaan in Siruma sa Hunyo 18. Obheto kainin na maipahiling ang aktwal na gayon kan mga pasyaran sa probinsya ng Camarines Sur. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia. Madadala ng episode na ini as iniba pa ang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyong official YouTube channel, GMA Regional TV, as in click and subscribe button para sa pinakamainit na bareta, hale sa manibaybang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nag-antabay maging sa mga kapuso niya to abroad, ninulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin yan ang pinakadakula asin mainit na baretas sa Kabicolan. Ako po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.